UNICEF pen VHAI atum kedamtang Jangmi niphai 21 arni Jirikindeng Block Primary Health Center along humri dam pen Corona angprim pen danglok osomar atum aphan kaprek kaprek angprim kipipe aphuthak cheroktok amei kapadopon. Kedamtang ningkan hini angbong Somindar adang along COVID-19 akeso avur kangdang phlup ajok rat atum penang an akesung dolo. Bangso pen ajok India sorkar atum pen detpi arat do-an aphan Corona keso pen kejok kelongji aphan ingprim chipidun rintilo. Bonta non ketheklong ke first and second dose angbong adak dokok. Lasi bangso athe kiriji aphan pu akemang padolo. Lapen Corona apor ahut osomar aphan kipipon VPT, OPV, measles lapen kaprek kaprek a-ingprim kipi seta aphai ing-archet pusi ningjepon. Baideo si dunbo di. Oh, nang ye dunlo. Oh. Oh. La VP aphan ta pukha de baideo netum area hen. De, kita klemnon. Next sapta vannon hen. 10 ghor, 10 ghor ta melo 300 total nangji. 300 house nangji he total. 300 netum ghorok nang 10, nang 8, lason he. Netum asa kadokave asa do mati, 35 do mati. La 10, 10 ta melo, 7, 8 ta melo he lason. Lamen tok non ake isi monit aphan do thangtha. Kopi koson pensi lapuson nangkedokok ma bangso athe ta ri tarli ponbomsi rong rup arlo anta ajo anerlo kelutji aphan mangponlo pusi UNICEF aklembang Ashish Kumar Dey ningjepon. গাঁও নহয়, আজিকালিতো চহৰে হৈছে, টাউন হৈছে জিৰিকিন্দিং। আমি UNICEF, Voluntary Health Association of India, গাৰোৱাৰ লগত ইয়াতে কাম কৰি আছোঁ, 1.5 মাহ হ'ল। আমাৰ মুখ্য উদ্দেশ্য হ'ল এইটো কৰোণা ভাইৰাছ, যিটো COVID-19 আমি দিছিলোঁ, যোৱা 1 বছৰলৈ আমি দি আছোঁ। আৰু তাত ফাৰ্ষ্ট ড'জ আৰু ছেকেণ্ড ড'জৰ মাজতে বহুতখিনি গেপ ওলাই আহিছে। কিহৰ কাৰণে এই গেপটো ওলাই আহিছে, এইটো আমাক জানিব লাগিব। আমি ইয়াত গাঁও, মানে, মানুহৰ লগত কথা পাতি আছোঁ, আশাকৰ্মীৰ লগতে ট্ৰেইনিং দি আছোঁ, তাক ট্ৰেইনিং কৰি আছোঁ, ICDS worker, doctor, youth club, NGOৰ লগত কৰি আছোঁ। গাঁওবুঢ়াবিলাকে আমাৰ লগত সহায় কৰি আছে। আমি বিচাৰোঁ যে 31 আগষ্টৰ মাজতে আমি এই গেপখিনি আমাক এই কৰাই দিব লাগিব। Alanglitum rong kelut ahut ASHA, rong asar, SGB atum pen chelangsi cheroktok amei padodamji. Bangso along Youth Club, NGO atum anta kacherapdunji aphan choningripon. Alanglitum BPHC along humri damdet pen hithi irui along ta Streets Corner amei padoponlo. Bangso amei along Mokindur arong asar Singphura lapen Lina Dam atum chetongdunsi Karbi alam pen lamjaidun. Vangsi ilitum kadokave arat aphan sitame laso coronavirus akeso pen kapajokji aphan ilitum kadokave ta batai isi pen batai hini lapen batai kethom a-ingprim ke-enlap, a-vaccine ke-enlapji aphansi ilitum aphan kadokave aphan sitame isi awareness na program nangpado-iklo. Lasi ilitum kadokave sitame ilitum la India aso mate dak Bharat aso ilitum kadokave akhei sitame labangso vaccine endun pen ilitum labangso coronavirus akeso pen kachepajokji aphan nanglitum kadokave aphan sitame awareness mate kachoningripon padolo. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.